Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya añár viewer ókkolor muúntu añí uggúa, añárar uggúa mastáfore dawot goijjí Rohingya News Arkan TV r mazé. Tóile báiwar agottú nam geram fura detail onora fúno, yar baade mastáfe ki, mastáfottú ki hoiyum, añí ki fusár loiyum, baade añáre ki hoibó, yián saiyum. Sai cúkuriya mastáf, tuáñr ekkán detail do. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. Fura duniyar mazé zedún niki Rohingya bái bondú ókkol asó, beggúnore mor torfóttu salam. Beca beci cúkuriya, aziya de asé kessú thaim di de asé, koumor kessú hár haliyot fusár goríbolla buli thaim di de Allah buli beca beci cúkuriya. Foila first de asé, nam óilde Salimullah, ar iskulor mazé use goijjé nam óilde Mong Ting Shui. Hás gorí de asé, besi sá bái endiyó de asé, ar Awasoriya de asé, sine de heri. Ji, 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 ji. Ji, ji, Mastor Salimullah bái, cúkuriya, onor fura detail faiyí. Toi añárattú main point dhaka foredde, ziyán niki asól nam añár Rohingya zubanot asé, yiánore añáttu dhaka foredde. Toi cúkuriya, yián olla buli, añí Mastor Salimullah báiyore aziya duiyán sual goijjum, duiyán sualor mazé tuáñttún zeddúr niki tuáñr knowledge ot asé, eddúr añáre juab diba diri. Foila cúrur sual óiye de, aziya añárar decór mazé Moge adde military ye larái gorér hoi hoi, fura Arkanor mazé larái gorí gorí Rohingya koumore hótom gorér. Yar baade zaiyóre Mondu Busidong ma ehón aiyóre Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre larái gorér buli hoi, hoór. Hár ek thaim fúnir. Éçe military ye ARSA re hátiyar der hoódde, kessú kessú maincé hoódde yián, yián tuáñttú keén lage, ar tuáñr knowledge ot ma ki aiyé? Añára ki military r samani in ki ARSA re dibó, naki ARSA ye loile gom óibo, naki gom noóibo? Yián añáttu tuáñr knowledge ottú ekkán fusár goittó mone hoó. Beca beci cúkuriya, hás gorí de asé kessú Arkanot ehón soler de situation, inor babute de asé kessú fusár goijjé de híyan olla buli, yiánor juab eddúr gorí dito mone hoór. Foila cúrur mazé Rohingya Salvation Army zibá niki asé, ARSA hoó de híba de asé, Rohingyar hé sairottún de asé, beca beci de asé, Rohingyattu zorurot óiye de héndilla uggwá tonzim buli héddan hoito mone hoór. Ji, ji, ji. Yar baade de asé, ze uggwá de asé, propaganda gorí de asé, ARSA re hátiyar der Mog loi maramari goríbolla buli héddan ze uggwá propaganda gorér, ibá de asé, beci sá Mogor hé sairottún niyala de híyan de asé buza zar. Ji, ji, ji. Kessú kessú Arkanor mazé Rohingya ókkol ar Chowpyu, Sittwe, Maungdaw, Buthidaung, endilla endilla bec hissá Rohingya táke de zagar mazé Bormar zalem hókumot zibá niki military asé, híba de asé Rohingya ókkolore mojbur gorí baade de asé, ar tarár ze uggwá niki military thoingor théng gorá fori fori héddan mojburi gorí de asé Rohingya dóri dóri loi zai don, adema gorí loi zai don, thawain théng gorá de. Ji. Yiánor mazé Mogor hé sairottún uggwá de asé beca beci zoruri fat banai baade Rohingyare aró hótom gorí felibolla buli de asé karwai uggwá Mogor hé sairottún bana diye lot fai. All right. Ar ekkán de asé, Rohingya Salvation Army hoó de ibáre de asé, Bormaye hátiyar diba ze Mogore de asé mara, mara bar hoó de híyanor mazé, Rohingya Salvation Army hoó de híbattún de asé, military motáj boni baade de asé, mumika ham gorá fore de hédduror no. Ar Bormar zalem hókumot hoó de híbaye de asé, endilla asanor sáte hátiyar hoó de íba no dibo, zen niki tará mojburit fori zaile goi. Rohingya ókkolore dóri dóri tará de asé, mani, hátiyar di baade de asé, Rohingya ókkolore mojburi gorí de asé, tará military zimmare adai gorá baade híyanor mazé. Sóiyi sóiyi ar Rohingya Salvation Army zodi Bormar zodi sáñt dito buli, endilla Rohingyare mojburi no goitto de híyan onora antas loi buzi farer. Ji, all right. Arekkán de asé beci zoruri important point óilde hondilla hén óite gile, Rohingya Salvation Army hoóde híba de asé, military hé saidottú ekdom Mongloi fight gorédde híyan dahá no zar, ar Butidong, Mondu, hissá, kessú hissár mazé de asé, kessú farar mazé Mog bagi ókkol goli bade Rohingyar mal somana ókkol, maa boindore zulum gore, rape gore, mal somana ókkol loi feli bade, lutfat gori feli bade de asé, héndilla din bodi manúic ókkole kidnap gorédde híyan olla buli de asé. ARSA hoóde íba Rohingya Salvation Army hoóde íba Rohingyar hé saidottún de asé, uggwá mozbutor sáte tonzim boinne de hétolla buli de asé. Rohingyare kakui goríbolla buli de asé, tará de asé héndilla zaga hínor mazé Mog bagir loi fight gorédde híyanor mazé kessú kessú weapon gorinna ókkole de asé, ARSA hoóde íba de asé, Bormar zalem hókumot loi join óiye buli hé don, ARSAr hélaf hotá hoódde héndilla manúic ó lot fa zar. Ar híyanor mazé de asé, añára eddúr serious loi no farim de, ARSA hoóde íbaye 24 gónta zobanor mazé fikir honnán, zalem hókumot íbaye de asé, añára Rohingyare genocide goijjé de, yíanor action añára eddin noile eddin loiyum buli hoiyé de no, héndilla ARSAr hé saidottún de asé, din bodin hotá hoódde asé. Ar yíanor mazé Rohingyare genocide gorédde hétolla Moge zendilla niki, yar agottún Bormar zalem hókumote genocide gorí gorí aiyér, héndilla ekku borabor same to same genocide Moge de asé híba hissá loiyé de hétolla buli ARSA ye de asé bordac gorí no fari bade tarár loi mukabela gorédde híyano añárar tonte modi lot fa zar. Ji, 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 becók, cúkuriya. Mastor sáfor hotá beggún right. Tóile cúkuriya, añí onottún arekkán sual goríyum. E sualan óiye de, Arkanor mazé ehón Kyoukto, Mamra, Fattirkilla, ya, Poktu, Aikka, Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé ehón Mog bagiye abar military plan yián cúru goríyore ek cóñço fara óile 30 zon, yáttun aró dhoóñr fara óile 50 zon, bicí dhoóñr fara óile 100 zon. Endilla manúic ókkol, Rohingyar nojuwan ókkol mager fottí górottún. Zodi manúic zodi di no faille, thiañ 2 lak thiañ diya foribó. Endilla hoilé, tóile manúic ín ikká zaiyó no faille, aiyó no faille, honomikká ham horosó gorí no faille, thiañ keéngori dibó? Ar manúic éçe zono faide ki? Añáráttu bagi uggúare ar uggúa ar hodún kiyólla ape gora forer? Añáttun yían hoitó mone hoór, onor motamotor mazé, onor planor mazé keén lage? Yían ekkán sai. Beca beci cúkuriya. International law mazé foijjonto asé de hondilla, hono uggúa bagire sáñt de de héng hoile foijjonto, sáñt doiya foijjonto mane terrorist bana de yían international law mazé foijjonto asé. Right. Yíanor mazé de asé, aziya bafi sinti, buzi sinti bade de asé, Mog bagi hoóde íba uggúa de international uggúa register goijjá organization no de yían olla buli de asé. Mog bagi hoóde íbare terrorist héng hoile gollot no óibo, ar terrorist de yían de asé fura duniyai ine asé hoi fari. Government or hélaf zedún niki party ókkol asé, ín beggún de asé nizor hók olla tíyai de, héen óite kile foijjonto Mog bagi hoóde íba de asé terrorist, nize bade terrorist ói bade añára sóke deki bade añára Mog bagire sáñt didde héen óite kile. Ji. Añára de asé terrorist buli hoiyé de asé gollot elzam lagaibo de yíano 100% añí yakin gorí. Ji. Ar Mog bagi ókkole de asé héndilla din bodin Rohingya farar mazé goli Rohingyar fuain ókkol diya foribo hoóde yíanor mazé, ar foicá hori ókkol gunai lodde yíanor mazé, ar Mog bagi de asé foila genocide goijjé de yían de asé, duniyai hoi no fare fán gorí cuppi cappi genocide goijjé de yían de asé. Ehón tarár átor mazé power aiccé de, ekkana ekkana power aiccé de yían olla buli de asé, fura Rohingyare de asé, añára endilla farir buli hoiyé de genocide, endilla sók dahá gorédde yían ekkán tarár gorédde motabek account report e ór. Ji. Ar Rohingya hoóde íbaye de asé uggúa pitu lutu Arkanor decóitta hodukkún Musolman. Ar Mog zendilla niki táiyo na, Rohingya hoóde íbaye uggúa héndilla Arkanor zobinor uggúa hókdar, girosdar, mirasdar. Héndilla tarár Mog bagir de asé, tará pitu luture de asé, basaibolla de asé, rebe cíci de asé, Bormar zalem hókumot loi fight gorédde, héen óite kile. Héndilla Rohingyare alok gorí hé saidottú tíyai bade zulum gorónor mazé de asé, pitu luture basar buli hoóde yíanor mazé honókkan de asé, tarátte account report no de yíanore lot fa zar. Ar tará zodi pitu luture basaito buli, Mog, Hindu, Musolman, Kiristan, zeto dilla niki Arkanor mazé koum asé, héto dilla koumore forok no gorí bade, fottí uggúa koumore de asé ngencoror sáte rakito. Ar tarár gorá mozin de asé dahá no zar de, pitu luture basar de yían tarár gorátti dahá no zar. Saiyar pitulutúre zodi basaibólla tarattú bebecá cíci dil tákito buli, héndilla musolmanore de asé zat forok no gorí de asé, Rohingyare de asé zat forok no gorí ba de asé, Mogore zendilla niki dukkór halotot de asé, dókati ókkol óigiyoi de hínti de asé basai basai loi aiyér. Héndilla musolman ókkole de asé dókati boinne de, héndilla gór duar ókkol fura di félai de, jong soile de híba mare. Musolman ókkole tara ki gorí, ki gorón sa ar tara de asé sóiyi sóiyi de asé, pitulutúr hókolla saá de héen óitekile. Ar hítara Mog musolman forok gorí ham gorédde héen óitekile tara pitulutúr hókolla gorédde no, sirif tara bebecá cíci tarar koumore tara basaibólla gorédde híyano account bodol. Tarar koumore tara basaibólla gorédde héen óitekile, añára Rohingyar koumottún de asé endilla strong ówa foribó, fottí uggwá koumottún de asé héndilla army hoóde íba asé, nizor hókolla tiyai de. Añára Rohingyattún de asé héndilla army uggwá de asé, nize bade asé de Rohingya Salvation Army hoóde híbare de asé, nize bade ape kuñi tau feng gorí bade bhumika loi zaidde héen óitekile, añára e hodukkún de asé insán de híyan de asé, tara nizere nize foricoy gorí faribó de híyan hoito mone hoó. Ehónor halotor maze tara nizere nize foricoy gorí no faredde, añára ke kulli strong uggwá tonzim nai de, ar tákile de asé, añárar koume de asé, nizor koume nizor tonzimore kessú kessú muhálef gorí bade, héndilla tabbe gorí, Mogor tabbe gorí bade de asé, nizor koumore de asé, luksan goríbolla kucíc gorédde híyanolla gorí. Musolman hoóde hínottún honókkan unity hoóde nai, tarár de asé asan sáte añára háfeli farim buli hoiyé don, añárare din bidin cíkaror maze de asé tara toiyari gorér buli hoi mocuwara ditam. Ji, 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 becók, cúkuriya, mastor sáb, onottu añí arekkán loi ekkán goríyore, beci arekkán hotá monot uiththé ei point ibár maze. Tóile añára ei Rohingya koume endilla uggwá plan keéne buzídde eçé hodún hodún elómdar buli hoi, elómdar noó buli hoi, Iurup decót zaiyóre hodún añára hotá plan buzídde, political siyasot gorídde. Mog bagiye 99% Arkanoré loi félaiyé, keéngorí loiló? Mog bagiye éngorí military loiyóre larái no goilló. Tóile háli háli gáñthi ítara keéne faiyé? Military ye direct larái sára afosor maze gáñthi ókkol digiyói de iín Mog bagi golile buli, Mog bagiye theram faiyé buli, Mog bagiye añáráre mone hoó de endilla zulum gorí faribó niki? Ar ítara endilla mone hoó de endilla galottú hotá nelar buli, yían añára Rohingya koumottú gorá foribó niki? Farat, fara ma decót asé de ítarattú. Yar baade zaiyóre Mog bagiye sanda magile añárattú sanda diya foribó né dhoóñr maincóttun? Añára Mog bagiré ziín niki sanda diya forer, íba añáráttu ódode freedom fighter ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army, ítararé no di, tuáñraré no diyum, añára, añárár gúnoré añára diyum de, tuáñra ki goríbi de? Eén hoilé keén ó, yián ekkán mocuwara zaité mone hoór. Cúkuriya, beca beci. Yián ekkán very simple sual, beci asanor sáte, mani, yiánor de asé counter counter gorí fari. Zibá niki Rohingya Salvation Army freedom fighter Rohingya hé saidottún tíyaiyé, yar agottún de asé Rohingya activist ókkole foijjonto de asé mili bade bhumika Mog bagi loi de asé añára join gorí ham goríle Rohingyar cánti aman hoó de yián de asé Arkanor zobinor maze aibó buli hoiyé de tará zekkán niki dream miyolonca ói táke bono, tará zekkán niki cókkonot fori táke. Yián de asé, siyasi mahol hoó de ba siyasi politic hoó de ba de asé nizottú foila fastik buzibólla dorhar. Ji. Siyasi goron hoó de ba siyasi buzon hoó de ba de asé မွန်းသစ် တခဏတာ ပျော်ရွှင်မှုအတွက် တစ်ဘဝတာ လမ်းကြောင်း ပိတ်ထားတယ် ဆိုတော့ စကားပုံ uggwá asé. Ek saidda kúcilla buli nizor fura zindigir rastaré bono zagói ói de kessú kessú siyasi maze, politic maze gol hade asé. Ji. Yad asé, aró siyasi, long time siyasi gora fore de hé, dekile. For example, uggwá de asé, daktor de asé, uggwá golti óiye de hé, dekile, uggwá rugi be morit fare, añí teka teka mesal yián di, ar uggwá de asé mastoror golti óiye de hé gele, uggwá clasor fuaindor fonna be dorbedor ói faribo, golti ói faribo. Ar uggwá zodi leader, koumor leader zodi siyasi gora golti óiye de hé dekile, fura koum foijjonto dóngco ói zaibo de, héndilla hoito mane. Yiánor maze, héndilla de asé kessú kessú Mog ókkole de asé, Rohingya activist ókkolore de asé, héndilla de asé, mumikka Mog ókkole de asé, Rohingyar zin matha monti di ham gore, uza fe gori ham gore, hítarare de asé dór dór héndilla de asé ki dahaiye, miyolonca ókkol, aca ókkol héndilla dór dór pumpo gori dahaiye. Ji. Actually, yián de asé hotá zorurot, hotá edda hotá exactly sailé yián buzá foribó de honnán goillé. Tará hoitó saidde ki, añárar Arkanor zominor mazé Mog adde Musolman majority duwa kom asé. Ar añára tinuwa mili bade Bormar hókumot loi fight gorí de héen óite ki de, fura Rohingyare yó de asé añára cánti diyum, añárar Mogore añára cánti diyum, hoódde hotá hégan tará zaga lalai rabe, mane hotá hoite beci cúndor zat dóilla giri. Kintu hotá híinor mazé de asé politic, hái hái lofzo lofzo politic asé. Tará hoiyé de hondilla, tará kanun mozin, kanun mozin be Rohingyare decótta mana forer héen goillé maniyum de héndilla hoó, ekkán hotukkún hotá afán saite hoiyé de tará. Ji. Kintu kanun mozin hoiyé de hotá híbar mazé 1982 or kanun loi ze tará operation goijjé de héen óite ki le, uggwá 100% Rohingyar bútore 97% Rohingya minus ói zaibo. 3% Rohingya bade asé ki ói faribó de, nationality boni faribó de. Fura 40 lak, 50 lak koumor bútore zodi héndilla zodi 3 lak Rohingya zodi nationality bone, aró 40 lak, 47 lak Rohingya zodi héndilla nationality sára ódde hénte gele, héndilla 3% híyoti nationality kiyólla lowa foredde. Itará hotá hoitó saiyé de hondilla Mog bagir torfóttun, añára Mog, añára Musolman loi Mog loi, añára beggún de asé Arkanor mazé zetu petulutu asé, beggúne mili baade de asé añára Mog loi fight, Borma loi fight gorí de héen goillé, añára Arkanore zodi azad gorí faijjí de héen goillé, añára Rohingyare de asé mani ki Rohingya buli de asé ki no loiyum, mani loiyum, hotá gán no hoó tará. Tará hotá honnán hoiyé de, tará hoiyé de honnán héen goillé Rohingya hoó de híba ehón nam dóittin, añára te dibaga solodde héen zate amar Rohingya buli de nam dóittin, añáralla buli de asé, ehón de asé beca beci susumu óiye de ekkán de asé account, kumpo óiye de asé ekkán de asé mesal uri aiyér. Rohingya nam dóille ekkán loss ói zargói de ekkán mesal uri aiyér hoódde. Ji. Mog bagi ziba general asé, Thwemine asé, Thwemine nize bade yián, tará interview mazé, VOA interview mazé, jalas goijjé yián nize bade, beggúne hoi faro. Ji, ji. Yiánor mazé de asé, Rohingyar zedún niki Rohingya activist ókkol asé, Rohingya leader guri ham Mog bagi loi join ói bade ham goródde héndilla asé, tará táiyi de hondilla Mog uggwá de asé powerful, mani uggwá de asé force, itará de asé añára sáñt dile de asé añára koum cánti faibo buli hoi edden. Tarár ki, tarár bútottin kessú de asé mani ki gúc loi lok, ar tarár loi gom kuwalaibolla óile ók, ar kursi loibolla óile ók, añára ikká no zaiyum. Right hoó de íba de asé, uggwá koume zodi mari baade tarár rokto félai baade azad goijjé de dec yíanore zodi ar uggwá koumore zodi tará asán sáte hók diya forer héen goillé, hoddúr gori hók yían dibo, hók yían niz fura koume báfi faille hoi fariba. Right hoó de yían nizor gin nizor mari lowa foribo, nizor kún félai baade, nizor azadi nizor ki saá foribo, nizor kún félai, nizor rokto di baade, nizor fight gori, nizor lodi yían bai, nizor ekkán right boni de. Ar zonor loiyarore, ar zonor mari loiyarore right fon hoó de yían impossible buli hoito mone hoór. Ar zedún niki Rohingyare sób bandi baade activist goródde murubbi ókkol asó, onora endilla sób bandi félai di faro. Asé de Rohingyar freedom fighter ziba niki asé, fura Rohingyattún de asé ibare mili baade, fuinfu tuta kuñi top hengori baade, mumikka de asé, tonzim ibare mumikka loi zai, añárar hé sairottún uggwá de asé mani ki, tonzim, añárar hé sairottún uggwá de asé army thiya gorai de hénte kile, añárar uggwá army asé de kom, añárar koumore de asé hono uggwá maincé luksani goitte saile, hono uggwá kafere luksani goitte saile, añárar army debal hísabe thiya edden de asé, kakui goribo hoó de yían de asé, añára kessú buzonor mazé tutai gori lot fair. Ar Mog adde Musolmanor dormiyanor mazé, ar endilla de asé, ARSA adde Rohingyar dormiyanor mazé zedún niki muhalif ókkol gola zedde báin ókkol asé, héndilla siyasi mahfilor mazé goli baade kessú study gori baade yían de asé, añár torfóttun mocuwara dito mone hoór. Cúkuriya becók, alhamdulillah, añárar mastor Solim báiye beci cúndor mocuwara diyé. Toi báiyain, video yían eddúr mazé céc goijjum. Yar foror video mazé añárar ziba niki official Muhammad Shakir Arkani asé, íbar mazé areggwá discuss goijjum, ódode Arkanor plan loiyóre. Te onora fottek zone fúniba, video dunuware cúndor gori saiba, mon diyóre fúnile incállah añára kamiyab ói zai faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gori rakiba.